Conocer verdaderamente un lugar es conocer sus costumbres, su historia, su pasado y actualidad. Bienvenidos a Love MX. Hoy veremos la historia de la cerveza en México. Nuestro recorrido comienza aquí. México es uno de los países en donde se produce más cerveza en el mundo. Para ser exactos, somos el cuarto productor de cerveza a nivel mundial, ganándole incluso a Alemania, y el primer país en exportación. Pero antes de conocer cómo es que llegó esta bebida a México y cómo es que llegamos a ser productores de una de las mejores cervezas del mundo, veamos dónde se originó esta bebida. Los registros más antiguos de la elaboración de la cerveza se originan en el Mediterráneo y el Golfo Pérsico, entre la zona de Egipto y Sumeria. Y es muy probable que el pan se inventara a la par que la cerveza, con el origen del cultivo de los cereales en el 10.000 a.C., ya que ambas creaciones tienen una misma base, la mezcla de granos y agua. Si se agrega más harina, se obtiene pan; si se agrega más agua, se obtiene cerveza. Es gracias a esta mezcla que la cerveza es considerada un alimento. En el antiguo Egipto se elaboraba esta bebida fermentando trozos de pan de cebada en agua, haciéndola mucho más densa de lo que es hoy. Incluso en la República Checa se le sigue llamando pan líquido. La fermentación del pan hacía que los azúcares de la cebada se convirtieran en alcohol, esterilizando el agua y liberándola de contaminantes dañinos, por lo que la bebida fue prácticamente el agua de uso diario. Pero la cerveza tardó unos cuantos siglos más en convertirse en la bebida que hoy conocemos como cerveza. Fue hasta la Baja Edad Media, hace unos 1000 años en Alemania, que se le agregó por primera vez el lúpulo, que es el que le da su olor y sabor característicos, además de ser indispensable para la estabilización y conservación del líquido. Pero ¿cómo es que llega esta bebida a México? Como no podría ser de otra manera, llega a México en los barcos españoles en el año de 1544. Ya que España ostenta el registro más antiguo de la elaboración de la cerveza en Europa y datan de la era neolítica hacia el 5000 a.C. Pero la popularización del vino traído por los romanos a la península ibérica hizo que esta bebida estuviera bajo su sombra por muchos siglos, y no es sino hasta que el emperador Carlos I trae desde Alemania los maestros cerveceros que le darían una nueva vida, y de ahí al Nuevo Mundo. Después de la caída de Tenochtitlan, se funda en la Nueva España la primera fábrica de cerveza en toda América, bajo la cédula emitida por Carlos V, quien otorga a Alonso de Herrera la exclusividad de 20 años para la fabricación de la cerveza en la Nueva España, a cambio de otorgar a la corona 1/3 de las ganancias. Así es como don Alonso viaja al Nuevo Mundo e instala la primera cervecera con su respectiva taberna en México. La nueva bebida se produjo regularmente durante esta época, llegando a los 4.000 litros mensuales para 1552. Pero los principales consumidores eran los españoles, y en la mesa de los virreyes nunca faltaba un buen vaso de cerveza, ya que el vino escaseaba constantemente. Durante el resto de la época novohispana tuvo un crecimiento constante, pero también tuvo que enfrentarse a algunos problemas, como la sanción por parte de las autoridades por el abuso en su consumo, o como su lucha con la competencia prehispánica, ya que en México se producían bebidas parecidas a la cerveza antes de la llegada de los españoles, como aguardientes, vinos de caña y múltiples fermentos de maíz. Al final de la colonia y principios del México independiente, hubo varios debates en el Congreso debido a quién debería tener los privilegios de producción de la cerveza. Finalmente, don Justino Toallón, el 12 de febrero de 1810, obtiene el privilegio para establecer la primera fábrica de cerveza en el México independiente, la que sería la cerveza más popular de la época, la del Hospicio de los Pobres, llamada así porque la fábrica se encontraba en el antiguo edificio del Hospicio. Durante la primera mitad del siglo XIX se comenzaron a producir otras cervezas, como la de la fábrica de San Cosme, que contenía jengibre inglés. Ya en esta época se cultivaba cebada de tan buena calidad como la cultivada en Europa. Aún así, el pulque seguía siendo el fermento por excelencia. En la Ciudad de México se estableció otra cervecera en 1845, llamada La Pila Seca, producida por el suizo Bernhard Polgar, elaborada con cebada oscura y piloncillo, una cerveza de alta fermentación que marcó la norma de producción hasta el año de 1869, que la cervecera La Cruz Blanca lanza la primera cerveza lager.
La llegada de la línea férrea trajo una nueva página en la historia de esta bebida, ya que esto propició la modernización de la industria cervecera y a finales del siglo XIX, durante el Porfiriato, la producción se había extendido fuera de la Ciudad de México. De aquí hasta entrado el siglo XX fue que se consolidaron la mayoría de las empresas que hoy conocemos. La próxima vez que disfrutes de esta bebida, fíjate en el envase y verás que la mayoría tiene como fecha de fundación este periodo. Ahora somos el primer país exportador en el mundo y se producen unos 105 millones de hectolitros al año, equivalente a 29.500 millones de botellas. México exporta esta bebida a todo el mundo, alrededor de 180 países, pero Estados Unidos es el país que más disfruta de la cerveza mexicana, con el 80% de exportación. La industria da empleo a 55,000 personas que trabajan directamente y 5 empleos indirectos por cada uno de ellos, siendo esta la mayor industria en producción de bebidas y la mayor generadora de empleos. Así es que no es de extrañar que los mexicanos bebamos mucha cerveza. Cada mexicano bebe en promedio unos 65 litros de cerveza al año. La historia de la cerveza se sigue escribiendo y estamos encaminados a convertirnos en el número 1 en esta industria en el mundo. No olvides suscribirte a nuestro canal, compartirnos en redes sociales, regalarnos un like y activar las notificaciones para que siempre estés al tanto de nuevos videos y así juntos seguir descubriendo la belleza de México para enamorarnos más de él.